Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Semua yang dikasihi sekalian, ada 4 jalan untuk manusia dapat balasan kebaikan di akhirat. Dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-22, juzuk yang ke-13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamas salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah ulaika lahum uqbad dar. Orang-orang yang sabar dengan tujuan mencari redha Allah Subhanahu wa taala. 1. Mereka juga mendirikan solat. 2. Wa anfaqu, mereka juga berinfak dan bernafkah daripada apa yang Allah kurniakan kepada mereka, sama ada secara terang-terangan ataupun secara sembunyi-sembunyi. 3. Yang keempat, dan mereka menolak keburukan, kejahatan dengan kebaikan. Inilah 4 golongan ataupun 4 cara, 4 jalan yang mereka itu akan dapat ulaika lahum uqbad dar. Mereka akan mendapat sebaik-baik balasan di akhirat kelak. Semua yang dikasihi sekalian, pertama, bersabar dalam mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Sabar sama ada dalam melakukan ketaatan, tujuan dapat redha Allah, bukan kerana manusia, kerana riak, kerana nak menunjuk-nunjuk. Begitu juga sabar dalam menahan daripada melakukan maksiat, keburukan. Dan yang ketiga, sabar di dalam ujian. Nah, ini yang sedang kita lalui hari ini. Kita berhadapan dengan suasana, kondisi, situasi yang kita barangkali tidak pernah jangkakan dalam hidup kita, dalam hayat kita. Kita akan lalui apa yang mungkin orang tua kita dulu pernah lalui, terpaksa berkurung dalam rumah, makan kena bercatu. Dan Alhamdulillah dari sisi yang lain, kita bersabar, stay at home, bersabar di rumah kerana kita mengikut apa yang telah diperingatkan oleh pihak berkuasa untuk kekal memutuskan rantaian penyebaran penyakit yang sedang kita hadapi ini. Yang kedua, orang yang sabar ini jugalah orang yang mendirikan sembahyang, mendirikan solat. Solat adalah merupakan kunci untuk mendapat pertolongan daripada Allah. Dan biasanya sabar dan solat ini dirangkaikan. Wasta'inu bis sabri was salah. Mintalah pertolongan dengan jalan sabar dan juga dengan jalan solat. Kita bersabar menghadapi ujian. Dalam masa yang sama, kita susuli dengan kita perbanyakkan berikan solat. Ini peluang yang Allah berikan kepada kita. Solat berjemaah di rumah bersama anak-anak. Bangun pada waktu malam. Di samping kita buat yang wajib, kita dirikan juga yang sunat, yang barangkali pada sebelum ini kita tak sempat. Salat hajatnya, salat taubatnya, salat tahajudnya, diakhiri dengan witirnya sebelum masuknya waktu subuh. Kemudian orang yang sabar dan mendirikan solatnya juga orang yang menderma. Situ ada 2 kata di situ. Satu infak, satu lagi nafkah. Nafkah sinonimnya kepada ahli keluarga, kepada kaum kerabat, anak, isteri dan sebagainya. Dan infak ataupun derma kepada jiran tetangga kita. Jadi kita pastikan orang dalam kampung kita, dalam qaryah kita, jangan kita tidur kekenyangan dalam keadaan mereka tak ada benda nak makan. Kita post macam-macam dalam Facebook, kita lupa di sana mungkin orang lain tak tahu benda nak makan. Dan derma ini sama ada kita nak disebut dalam ayat ini sirran, secara sembunyi-sembunyi, ataupun secara terang-terangan. Mungkin secara terang-terangan itu sebagai inspirasi kepada orang lain, sahabat-sahabat kita yang lain yang juga boleh buat seperti kita. Dan yang keempat ialah kita menolak keburukan dengan kebaikan. Jadi jangan berlawan sangatlah dalam Facebook, dalam medsos, dalam media sosial. Kalau orang kata kita yang tak elok, kita doakan mereka. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah.
Inilah 4 kumpulan orang yang mendapat kebaikan di sisi Allah SWT di akhirat kelak. Demikian saja secara ringkasnya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.